Holden yn codi'r bêl. Lledu'r chwarae pêl dda oedd yn sicr at Jordan Marshall. Marshall yn ôl i fewn i'r cort, yn edrych am Young, mae'n tasgu allan at ymyl y cort at Dan Williams. Ac gyda'r cynnig cyntaf gan Williams, doedd o ddim yn bell o gwbl yn fan yna. Y techneg yn dda, ganddo fo, mae wedi cadw i lygad ar y bêl. A dyma lle mae'r perig o bosib yn dod mewn cicio gosod. Gorobsoff i fewn i'r canol, a'r peniad ymlaen gan Dwbra. Wel, mae'n gyfle, doedd ddim ar y targed, ond efallai cyfle gorau. Cyfle anodd, gan bod o'n bell iawn allan. Ieng, just y cyffyrddiad. Rhaid i Seintiau fod yn ofalus yr ergyd o bosib gan Ben Shaib yn creu lle. Yn ddichwy am anu hi o cyfle. Cyfle i Amin Ben Shaib, ac oeddech chi'n gweld be oedd o'n bwriadu wneud. Gweithio'r bêl ar ei droed chwith. Agos. Oedd mi oedd o, dim digon agos i achosi broblemau i Conor Roberts, oedd o'n edrych reit hyderus, oedd o'n gwybod oedd o'n mynd heibio'r postyn yna. Dyma Holden ar ergyd, mi oedd angen yr arbediad gan Czerniauskas. Arbediad gan y golwr rhyngwladol o'r ergyd gan Rory Holden, a dyna'r gosa mae'r Seintiau wedi dod. Marshall, yr un fer o'r Lliw Smith yn anwesu'r bêl i'r cwrt, wedi gweld yr hediad gan Danny Redmond yn ôl ymlaen gan Dan Williams. Mae'n ôl allan at Holden! Y golwr yn cael ei bawan i'r bêl Czerniauskas. Cyfle da. Cyfle gorau y gêm. Y bêl yn disgyn y beiniad yn un wael syth i Holden ac arbediad da. Peniad ar y posibiliad gan bod yna mewn y gêm yn ddwy'n a Danny Davies oedd yna. Danny Davies ar peniad, a mae'r Seintiau Newydd yn cael ei heiddiant. Maen nhw wedi curo ar y drws, maen nhw wedi rheoli. Mae Czerniauskas wedi guro ail gol Danny Davies yn Ewrop y tymor hwn, a mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. A gol fydden nhw'n teimlo bod nhw'n heiddi hefyd. Mi oedd o'n neidio i mewn yn fanna, fo honna yn Gerdyn Coch. Mae yna Gerdyn Coch yn mynd i ddod o fan hyn. Os nad, os Melyn. Hwn ydy'r un lle mae o'n mynd. Y ddwy droed, oddi ar y ddiar. Mae o'n tackle wael. Dan Williams wedi twyllo dau o chwaraewr yn y Williams! Danny Williams, yr ail gol i'r Seintiau Newydd. Mi dwyllo ddau chwaraewr yn llwyr. Drychwch ar y dathlu. Dan Williams, yr ail i'r Seintiau Newydd. Maen nhw ar y blaen o 2 gol i ddim. Marshall, y bêl tasgu allan a Daniels! Oedd hi ar ochr i droed o gan Josh Daniels. Mae o'n gallu sgorio, da ni wedi gweld o. Yr ergyd o bell gan Holden! Ni'n meddwl am funud bod hwnna wedi mynd dros ben y golwr. Rory Holden, cyfle arall i'r Seintiau. Y bêl o draws! Dyna ni'r drydedd gol i Ben Clark! A mae'n gyffyrddus. Y drydedd gol. A siawns bod y Seintiau Newydd ar ei ffordd i chwarae yn rowndiau'r gyngrair yng Nghynghres Ewropa.